Hallo, leewe Frind. Mucht de Fräd von onsen Harn Jesus Christus met junt aula sennen. Ekj hab vondoag een Kapitel een bät utjeläst, wua ekj well äwa dän gaunzen Kapitel derchläsen un een bät äwa daut räden. Un daut es 1. Johanes Kapitel 4, dan von 1 bat 1. Un de Bibel sajcht, daut de woara un de faulscha Jeist. Un daut jeft väle Jeista. Un dee mott wie proowen, soo rajcht to sennen, ooda soo onrajcht to sennen. Un dan woa wie mol läsen, aunfangen, daut sajcht: Leewe Frind, jleeft nich jiedren Jeist, oba prooft de Jeista ut, auf dee von Gott sent. Doa sent väle faulsche Profeeten en dise Welt jekomen. Välmols, wan de Mensch ieescht hieet, daut doa woat jerät, doa woaren faulsche Profeeten komen. Daut es uk rajcht, daut doa woaren. Oba denkj jie werkjlich aun dee, aun de werkjliche faulsche Profeeten? Doa sent väle faulsche Profeeten. Wan jie woaren kjikjen von Moslems, daut sent faulsche. Un daut jeft mea, daut jeft Prädjasch, waut doa aunfangen opp Jesazen to buen. Nich opp Gottes Wuat, opp äare ieejne Jesazen. Sent daut rajchte Prädjasch? Ooda sent daut faulsche? Daut es wichtich, daut wie mol kjikjen, waut es werkjlich rajcht, waut es werkjlich von Gott un waut es nich von Gott. De tweede Varsch sajcht: Dit es, wuarut jie weeten kjennen, auf de Jeist von Gott es. Jieda Jeist, dee doa bekjant, daut Jesus Christus aus Mensch von Fleesch un Bloot en dise Welt jekomen es, es von Gott. Ekj jleew daut, daut Jesus Christus hia opp dise Welt kjeem. De dredde Varsch sajcht: Un jieda Jeist, dee daut nich bekjant, daut Jesus em Fleesch jekomen es, es nich von Gott. Dit es de Jeist, dee jäajen Christus es, von däm jie jehieet haben, daut dee komen wudd un nu aul enne Welt es. Dee, sajcht, daut es de Heilje Jeist, waut nu en dise Welt es aul. Dän kjenn wie han. Dän kjenn wie proowen. See, dee es rajcht. Oba doa sent väle faulsche Jeista. Doa mott wie fa oppaussen, aus dee aula werkjlich von Gott sent ooda nich. De vieede Varsch sajcht: Leewe Kjinja, jie sent von Gott un hab dee, leewe Kjinja, jie sent von Gott un hab dee aul besieecht. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Gottes Jeist es jrata aus de beesa Jeist. Gott haft jewonnen jäajen de Welt. De Gottes Jeist es väl stoakja aus de beesa Jeist. Dee, waut von dise Welt sent, räden uk von dise Welt. Un daut es, wuarut de Welt no am horcht. Johanes 15,9 woa wie mol läsen. Johanes 15,19. 15,19. Daut sajcht: Wan jie noch von dise Welt wieren, wudd de Welt daut eenje goot sennen. Nu sent jie oba nich von dise Welt, wiels ekj junt doa rut jewält hab. Un doawäajen kaun de Welt junt nich lieden. Doawäajen kaun de Welt ons nich lieden. Wan wie nich mea von dise Welt sent, wan wie dän Jeist Gottes en ons haben, dan woaren doa Menschen oppkomen, waut die nich woaren lieden kjennen. Dee woaren die domm sajen, dee woaren die vespotten. Un uk mie es daut passieet. Mie freit daut vondoag dän Dach, wan de Menschen nu trigjkomen un sajen see wan dee daut sajen, daut an daut nich mea aun doonen es. Wan, dan kaun ekj daut seenen. De Mensch haft daut enjeseenen, dee haft irjentwoo jefeelt, de Jeist Gottes haft am aunjerät. De 6. Varsch sajcht: Wie sent von Gott, un wäa Gott kjant, horcht no ons. Un wäa Gott nich kjant, well von ons nuscht hieren. Doaraun kjenn wie weeten, auf een Jeist von de Woarheit staumt ooda von däm Faulschen es. Johanes 8, 47. Wäa von Gott es, hieet uk Gott siene Wieed. Oba jie hieren dee nich, wiels jie nich von Gott sent. Wäa von Gott es, hieet Gott siene Wieed. Välmols hia ekj Menschen, wan ekj hia Menschen räden, wan dee veleicht mie beleidjen ooda mie domm sajen, dan dee Wieed horch ekj nich mol. Ekj vejäw dän Menschen foadich. Ekj horch bloos dee Wieed, waut ekj bruk, waut Gott well to mie sajen. Ekj well die nuscht sajen. Horch bloos daut, waut Gott die well sajen. Nich daut, waut ekj die well sajen. Nuscht von soo waut. Ekj well kjeen Mensch waut sajen. Gott well die waut sajen. Ekj läs daut hia derch un saj daut, wan doa sent väle Menschen, dee kjikjen nich mol enne Bibel nenn. Dee kjikjen nich mol enne Bibel nenn. Doawäajen, ekj läs daut hia, daut de Menschen kjennen vestonen, weeten, veleicht pakt eena hia opp disen Video, daut waut hee mott doonen. No Gott siene Wieed horchen. Nich no Menschen siene Wieed. No Gott siene Wieed. Daut kaun een Prädja sennen. Dee kaun uk de Wieed sajen, waut die veleicht nich fälen, waut nich fa die sent. Oba horch no Gott siene Wieed. Prädjasch sent sea goot. Horch no Gott siene Wieed, waut Gott well. Gott well dän Prädja brucken, daut du kaust weeten, mea lieren von Gott. De 7. Varsch, daut sajcht, daut es en 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 7. Daut sajcht: Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Un kjant Gott. Gott es Leew. Daut sajcht, wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren. Wie woaren von Gott jebuaren. Wie woaren kjlien jebuaren aus een Kjint, een Baby, woat jebuaren. Daut es een Fleesch. Wie wausen doa opp. Wie woaren groot. Wie woaren 15 Joa, wie woaren 25, 35. Wan wie nich woaren von Gott jebuaren woaren, woa wie nich en daut Himmelrikj komen. Wie motten noch eemol jebuaren woaren von Gott. Wie motten ons fellen loten met dän Jeist Gottes, daut ons Läwen kaun omendren. Wie motten noch eemol jebuaren woaren. Wan du die feelen deist, daut du must een nieet Läwen aunfangen, dan lot die deepen. Oba nich die deepen loten wäajens befrieen, soo aus väle Menschen doonen. Dan lot die deepen, wan du west een nieet Läwen aunfangen met Gott. Un lot die fellen met dän Jeist Gottes, daut dien Läwen werkjlich omendren kaun. Un laj diene schlajchte Sachen auf. De näakjste Varsch sajcht: Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Derch am sell wie läwen. Gott schekjt Jesus Christus en dise Welt, om daut ekj un du kunnen frie woaren met onse Sind. Jieda Mensch es en Sind. Oba Jesus, Gott schekjt Jesus en dise Welt, om ons frie to moaken. Gott leeft ons soo sea, daut hee sienen eensjen Sän leet aum Kjriez noaglen fa onse Sind. Derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es. Derch dit seenen wie, waut werkjlich Leew es. Dit es bie mie de woare, woare Leew. Eene sea stoakje Leew. Wan een Mensch dise Leew ieescht werkjlich kjricht, dan feelt een Mensch sea groote Fräd. Soone Fräd es nich uttospräakjen. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Amen. Om onse Sinden auftonämen, raufnämen, daut wie kjennen frie sennen en dise Welt. Un eenen Dach en dän Himmel komen. Wow, daut es sea, sea scheen. Dan sajcht et, leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie uk unjarenaunda goot sennen. Dan sell wie uk nich mea Zinjre wälen. Wie sellen nich noch äwa dän aundren pludren gonen. Dan sell wie dän aundren goot sennen. Aunfoten. Sajen, Gott haft die werkjlich leew. Daut es sea groote Leew, waut Gott fa ons jejäft haft. Väle Menschen nämen de Leew nich aun. Dee wellen äare eejne Leew utläwen. Daut es nich de woare Leew. Kjeen Mensch haft Gott jeseenen. Wan wie ons unjarenaunda goot sent, blift Gott en ons, un dan es siene Leew vollkomen. Es nich uttospräakjen. Daut schält äwa Gott siene Leew. Schält äwa. Ekj feel mie emma sea jeleeft von Gott. Wan daut, waut Gott aules fa mie jedonen haft. Mie trof de Hal. Mie trof fa eewich enne Hal. Oba Gott wia soo goot, daut hee Jesus leet aum Kjriez noaglen, om daut ekj kunn frie sennen. Daut es werkjlich wundaboare Leew, waut doa emma bloos äwaschält un äwaschält. Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft, un doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Gott es Jeist. Wie haben von dän Jeist, von Gott sien Jeist. De Jeist es en ons. Gott es en ons. Wie motten aunnämen Gott. Jesus Christus aus ons Herr, Heilaunt aunnämen. Un wie haben daut jeseenen un räden doavon, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft, de Welt äa Heilaunt to sennen. Doa woaren väle Menschen seenen von mie, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft, daut daut soon Heilaunt sennen fa de Welt. Wan väle Menschen woaren weeten, waut ekj fa Mensch wia, oba ekj sie nich mea dee, dan woaren dee nu uk seenen, daut ekj nich mea dee sie. Ekj sie een aundra. Ekj sie von Gott jebuaren. Nu sie ekj nich mea de oola. Daut oole es vegonen. Nu es een nieet Läwen met Gott. Dan sie ekj nich mea de oola. Un daut halpt nuscht, nu oole Sachen opp mie noppschmieten. Daut halpt junt oba nuscht. Wan daut oole es vegonen. Gott haft mie een nieet Läwen jejäft. Wäa daut bekjant, daut Jesus Gott sien Sän es, en dän blift Gott un hee en Gott. Wie haben daut jeseenen un jleewen daut, daut Gott ons goot es. Gott es leeftolich, un wäa en dise Leew läft, läft en Gott, un en däm blift Gott. Dise Leew, mien Wunsch es, daut jieda Mensch vestonen kaun, waut daut fa Leew es, waut Gott ons jejäft haft. De 17. Varsch sajcht, daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest sikj doarenn, daut see Jerajchtsdach ons kjeene Sorj mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Mie freit daut, mott sajen, ekj sie nu frie von de Sind. Ekj bruk nu nich mie Sorj moaken, wua woa ekj, wua woa ekj hankomen, en Hal ooda em Himmel. Un dee Menschen sajen, wie kjennen daut noch nich weeten. Oba wan wie Jesus Christus haben aunjenomen aus ons Heilaunt, un wie werkjlich daut niee Läwen haben aunjefongen met Gott, dan sent wie nich mea de Oola. Dan sent wie een niea Mensch. Dan kjenn wie daut weeten, wua wie woaren hankomen. Wan Gott haft ons nie jemoakt, dan sent wie een niea Mensch. Wie kjennen een Dach fa eewich em Himmel sennen. Doa woat fa eewich scheen sennen. Mien Wunsch es, daut de Kjinja nich veloaren jinjen. Ekj well de Menschen daut sajen, daut dee Jesus Christus werkjlich aunnämen. Daut dee uk dise Leew haben. Daut dee sikj kjennen secha sennen, wua kom ekj han? Wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, en däm es de Leew noch nich tus jeworden, wiels ferchten deit eena sikj vestroft. Wan wie haben irjentwaut orrajcht jedonen, waut wie nich sullen doonen, dan woa wie Angst haben, wan daut moakt ons Sorj, wua woa ekj nu hankomen, wan ekj daut nu hab orrajcht jedonen. Wan ekj nu hab veleicht irjentwua waut bekoft, waut ekj hab veleicht orrajcht jedonen. Välmol wie Menschen, wie gonen no de Police un bekjeepen dee. Daut es orrajcht. Doa sent sea väle Sachen, waut wie orrajcht kjennen doonen. Denkj doa mol een bät äwa wada no dan. Wua woa ekj hankomen? Dan kaust du die nich secha sennen. Kaust die nich secha sennen, wua woa ekj hankomen, wan ekj irjentwua waut bekjeepen doo, waut nich rajcht es. Ooda wan ekj een aundren Mensch veläajen doo. Ah, sea väl jeloagen. Ekj hab mie sea väle Sorjen mol jemoakt. Wua woa ekj hankomen eenen Dach? Dee Sorjen, dee sent aula wajch, wan Gott haft mie nie jemoakt. Bruk mie doa nich fa sorjen. Wan ekj vondoag stoaw, ekj weet, wua mien Wajch han es. Bruk mie nich Sorjen moaken. Wan Gott haft mie frie jemoakt. Ekj sie nu een Kjint Gottes. Lot ons unjarenaunda goot sennen, wiels hee ons verhäa siene Leew jeschonken haft. Wan wäa sajcht, hee haft Leew fa Gott, un es sienen Brooda oba fientlich jesonnen, dee liecht. Wäa sienen Brooda nich goot es, dän hee sitt, dee kaun Gott nich goot sennen, dän hee nich sitt. Dit es, waut hee ons jesajcht haft: Wäa Gott goot es, woat uk sienen Brooda goot sennen. Dee woat sienen Brooda uk goot sennen. Wan dien Brooda irjentwaut fält, halp dän enne Städ rauf to hoolen. Wan du sitst, dee haft sikj nu bekjieet, halp dän leewa, enne Städ dän rauf to kjlienen. Wan wie dän rauf kjlienen, wan du dien Brooda rauf kjlienen deist, wan hee sikj bekjieet haft, du vesieekjst dän doot to moaken, dan best du een Merda. De Bibel sajcht, dan best du een Merda. Waut passieet met een Merda? Dee woat no de Hal komen. Ekj sie uk lang een Merda jewast. Ekj hab väle Christen vesocht doot to moaken. Jeistlich doot to moaken. Ekj wia een Merda. Gott haft mien Läwen omjeendat, daut ekj nich mea de Merda sie. Nu sie ekj een Mensch, waut fa Gott enstonen un väle Menschen well von Jesus Christus vetalen, om dee daut eewje Läwen kjennen haben un nich brucken veloaren gonen. Ekj wensch jiedrem eenen Gottes Säajen un habt een scheenen Owent.